et bienvenue à Lëtzebuergesch mam Leslie. Je suis Leslie et la vidéo d'aujourd'hui tourne tout autour du thème Travailler avec des enfants. Vous pouvez télécharger les fiches de cette vidéo en suivant le lien dans la description et bien sûr, n'hésitez pas à me laisser vos suggestions et vos commentaires. Comme annoncé, le thème de la vidéo d'aujourd'hui est Mat Kanner schaffen, travailler avec des enfants. D'Sophie huet 25 Joer an ass Educatrice. Hatt huet no der Schoul an engem Büro geschafft, mee hatt huet seng Aarbecht net flott fonnt. Dofir huet hatt eng Formatioun als Educatrice gemaach. Elo schafft hatt an enger Crèche a këmmert sech ëm kleng Kanner. Hatt huet seng Aarbecht gär. D'Sophie muss all Dag um 7 Auer an der Crèche sinn. Hatt preparéiert de Sall fir d'Aktivitéite vum Dag a waart op d'Kanner fir si ze begréissen. Si bastele vill a ginn all Mëttwoch an de Bësch spadséieren. En luxembourgeois, il n'y a pas de verbe qui correspond au français aimer. Pour exprimer qu'on aime quelque chose ou quelqu'un, on utilise gär hunn. Par exemple, Ech hunn dech gär, je t'aime. Du hues Kuch gär, tu aimes le gâteau. Hien huet seng Famill gär, il aime sa famille. Mir hunn al Autoe gär, nous aimons les vieilles voitures. Hutt Dir Popcorn net gär? N'aimez-vous pas le popcorn? Si hunn d'Keelt net gär, ils n'aiment pas le froid. Voici une liste avec des noms d'établissements et de professions du domaine de l'éducation. D'Kand, d'Kanner, l'enfant, les enfants. D'Crèche, la crèche. D'Maison relais, la maison relais. De Précoce, le précoce. D'Spillschoul, l'école maternelle. D'Primärschoul, l'école primaire. De Lycée, le lycée. Den Enseignant, d'Enseignante, l'enseignant, l'enseignante. De Schoulmeeschter, l'instituteur. D'Léierin, l'institutrice. Den Educateur, d'Educatrice, l'éducateur, l'éducatrice. De Remplaçant, d'Remplaçante, le remplaçant, la remplaçante. Den Inspekter, d'Inspektesch, l'inspecteur, l'inspectrice. Den Direkter, d'Direktesch, le directeur, la directrice. De Chargé, d'Chargée, le ou la chargée de cours. D'Klass, la classe. De Klassesall, la salle de classe. D'Kantin, la cantine. Moien, ech sinn de Marcel an ech sinn am drëtte Schouljoer. Meng Liblingsfächer si Geschicht a Mathé. Wärend dem Sportunterrecht ass ëmmer vill Kaméidi, mee ech si meeschtens brav. Ech heeschen Nina, ech ginn an d'Spillschoul. Mir molen a mir bastele vill. Mäi grousse Brudder Marcel geet an d'Primärschoul an huet scho vill geléiert. Pour exprimer une chose favorite en luxembourgeois, on utilise la formule Lieblings plus nom. Il suffit donc de placer le mot Lieblings devant un nom pour le tourner en objet favori. Mäi Lieblingsiesse sinn Nuddelen. Mon plat préféré sont les pâtes. Dem Elga seng Lieblingsfaarf ass blo. La couleur préférée d'Elga est le bleu. Wien ass däi Lieblingssänger? Qui est ton chanteur préféré? Eise Lieblingsfilm ass Harry Potter. Notre film préféré est Harry Potter. Hutt Dir e Lieblingslidd? Avez-vous une chanson préférée? Ech sinn den Nicolas. Wéint dem Covid hunn ech elo Coursen doheem. Ech connectéiere mech all Dag op Zoom. Eis Léierin huet en Online-Programm preparéiert. Ech muss meng Webcam umaachen. Wann ech eppes wëll soe muss ech wénken. Gëschter hat mäin Internet Problemer an ech konnt net matmaachen. D'reflexiv Verben, les verbes réflexifs. Quand on conjugue les verbes réflexifs en luxembourgeois, il faut placer le pronom réfléchi après le verbe. Voici l'exemple sech wäschen, se laver. Ech wäsche mech, du wäschs dech, hien, hatt, et wäscht sech, mir wäschen eis, dir wäscht iech, si wäsche sech. Voici quelques exemples de plus. Sech freeën, se réjouir, Ech freeë mech, je me réjouis. Sech preparéieren, se préparer, Hatt huet sech preparéiert, elle s'est préparée. Sech kämmen, se peigner, Mir kämmen eis all Mueren, nous nous peignons chaque matin. Sech streiden, se disputer, Si hu sech gestridden, ils se sont disputés. Sech sëtzen, s'asseoir, Hie sëtzt sech op de Stull, il s'assoit sur la chaise. Sech undoen, s'habiller, Ech doe mech un, je m'habille. Sech opreegen, s'énerver, Kuck, den Här reegt sech op, regarde, le monsieur s'énerve. Les verbes sech undoen et sech opreegen ne sont pas seulement des verbes réflexifs, mais également des verbes à particules séparables. Il faut donc mettre le particule qu'on sépare à la fin. Den Här Lopes ass Schoulmeeschter an der Primärschoul. Et ass Mëtteg an Zäit fir eppes z'iessen. Kommt, Kanner, et ass Zäit fir d'Paus. Raumt är Saachen a gitt lues eraus. Denkt drun, am Gank net ze lafe wannechglift. Ech iessen haut an der Kantin. An du? Ech och. Gëschter hunn ech doheem giess. Meng Mamma huet gekacht, mä haut huet si e Rendez-vous. Ech hat dat bal vergiess. Ech verstinn. Sëtz du dech bei mech? Comme vous avez vu dans le texte, les verbes vergiessen et verstoen sont deux nouveaux verbes irréguliers. Vergiessen veut dire oublier et se conjugue comme suit: Ech vergiessen, du vergëss, hien, hatt, et vergësst, mir vergiessen, dir vergiesst, si vergiessen. Verstoen veut dire comprendre et se conjugue comme suit: Ech verstinn, du verstees, hien, hatt, et versteet, mir verstinn, dir verstitt, si verstinn. Et pour finir la vidéo d'aujourd'hui, voici encore un peu de vocabulaire concernant l'école. An der Klass, dans la classe. D'Bänk, le banc. De Stull, la chaise. D'Tafel, le tableau. D'Pult, le pupitre. De Stonneplang, l'horaire. D'Fach, d'Fächer, la matière, les matières. De Rucksak, le sac à dos. D'Schachtel, la trousse. D'Füllfieder, le stylo à plume. De Bläistëft, le crayon. De Stëft ou alors de Bic, le stylo. De Gummi, la gomme. Den Tintenkiller, l'effaceur. De Spëtzer, le taille-crayon. De Pech, la colle. D'Schéier, les ciseaux. Attention, en luxembourgeois, les ciseaux sont au singulier. De Lineal, la règle. D'Heft, le cahier. D'Schoulfächer a méi, les matières d'enseignement et plus. D'Mathé, les maths. D'Sproochen, les langues. Pour des détails sur les noms des langues différentes, regardez la vidéo numéro 2. D'Geschicht, l'histoire. D'Konschtgeschicht, l'histoire de l'art. D'Biologie, la biologie. D'Geographie, la géographie. D'Chimie, la chimie. D'Physik, la physique. D'Ekonomie, l'économie. De Sport, ou alors souvent appelé Turnen, l'éducation physique. D'Schwammen, la natation. D'Aktivitéit, l'activité. D'kleng Paus, la petite pause. D'grouss Paus, la grande pause. D'Hausaufgaben, les devoirs. D'Prüfung, le devoir en classe. Den Examen, l'examen. Schreiwen, écrire. Schwätzen, parler. Molen, dessiner. Bastelen, bricoler. Spillen, jouer. Léieren, apprendre. Lauschteren, écouter. Vergiessen, Oublier. Verstoen, comprendre. Iwwerleeën, réfléchir. Raumen, ranger. Streiden, se disputer. Jäizen, crier. Oppassen, faire attention. Ufänken, commencer. Ophalen, arrêter. Opmaachen, ouvrir. Zoumaachen, fermer. Attention! Les verbes oppassen, ufänken, ophalen, opmaachen et zoumaachen sont des verbes à particules séparables. Vous pouvez trouver des détails sur ces verbes dans la vidéo numéro 15.